Ulos na ganjang. Di dohonon. Andor paduka ma inna. Natuatua. Asa marsitambaruan ma na parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do na martua, luhutna ma hita diparorot. Musik. Horas. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na uli, di ari na denggan on, holan roha hita amangboru. Lumobi ma di partingkian on, holan rohanta. Hupaihutihut hami do sian na mamuhai sahat tu ombas on. Uli jala denggan marture ulaonta on sudena i, alani pangulahononmuna do amangborunami, binoto dohot parsiajaran. Tangiangnami tu Tuhan i. Anggiat ma laos ditambai Tuhan di hamuna amangborunami ganjang ni umur, tarlumobi ma hahipason. Asa tongtong hamu di bagasan hahipason, di na laho padimundimun, di na laho padenggan-dengganhon, di na laho panutur-nuturi punguanmuna Raja Parhusip amangboru. On pe amangboru, dison ro do hami hulahulamuna pasahathon ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos na marrambu. Parhitean ni tangiangnami do i amangboru. Asa anggiat ma dapot songon dok ni natuatua. Andor halumpang ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu amangborungku. Pairingiring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Asa sai siganjang umur ma hamu amangboru. Luhut pairingiring pinompar. Ima tutu. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Ulos ma hami. Ulos protokol do, ulos parsinabung tu amangborunami Raja Parhusip. Baen hamu ma musik na parhusip.